je borong no sung bukha bai hamjago o borong no sung no bukha duko phuna fia ba ang nong no sana mo sungo just no kono hamjagdi buri phanong thu eba sela phanong thu je borong no sung bisi hamjago o borong no sung no mokoli mukti eba dukari wikelam salche am jok phana nai ei omono sana mo sungo kebono nang asuke ta hamjagdi kobor khai limito no tongui hamjagdi tamni ke je furubo nini bukhani je norom je nini majburi saiman thaka hanke o borong no thangnani try khajinai tong borong no tongo bo angkrit tongmai abon bage angbono bini hamjangmano kadar khayapano bo ano gmajangnani kirijangna hini wanchugoi hamjangmani kadar khayangoi thang ang joto borong no saya baksa ni kogno samasi dol baya bro abono jisno pana hamjagdi ojonka hamjagdi asuk bono saitamani di ning asuke bono hamjago hne bokori hinge ning tongoi meya hne ke bono ehsas ta khairidi hamjama jaga hangkai kissa sung ignore khaina tongna nang tamni hinge bisi hamjagoi bono life hunu ka hinge bono no kadar khayangi thanai je borok na ang grit tongmaya hni saimani rikhai o borok hamjama no te kadar khayangi thang aboni bagino bono kisa ignore khain tongi bo jidro no ignore khai ka